Öğrencilerim, çok değerli meslek arkadaşlarım, kahraman güvenlik kuvvetleri mensuplarımız, muhterem gazilerimiz, çok değerli basın mensupları, bugün hep beraber Cumhuriyetimizin kuruluşunun 94. yılını idrak ediyoruz. Bu güzel bayramımız, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, değerli misafirler, sevgili Bandırmalılar, değerli basın mensupları. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı 94. yılı kutlama tören programını arz ediyorum. Hep olduğun için Türk olmak özgür olmaktır. Hürriyeti damarlarında taşıdığın için mutlu olmaktır Türk olduğunu söylemekten. Türk olmak tüyleri diken diken olmaktır İstiklal Marşı'nı dinlerken. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçmiş olan tüm Türk büyükleri ve şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Kalk! Son kurşunun atıldığı kahramanlandırmanın kahraman insanları. Umudumuz, çiçeklerimiz, sevgili çocuklar. Gururumuz, geleceğimiz sevgili gençler. Cumhuriyetimizi adım adım hedeflerine taşıyan, aydınlık esin nesiller yetiştiren sevgili öğretmenlerim. Bağımsızlığımızın ve güvenliğimizin teminatı kahraman güvenlik kuvveti mensuplarımız. Devletimiz için bedekarca çalıştığına gönülden inandım değerli meslek arkadaşlarım, muhterem gazilerimiz, kıymetli basın mensupları. Bugün burada, bu güzel günde, bu gök kubbenin şahitliğinde ecdadımızın, atalarımızın, başta tabii büyük Atatürk Mustafa Kemal olmak üzere Cumhuriyeti kuran bütün değerli kurucularımızın manevi huzurunda Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak ve Cumhuriyeti kuran bütün kurucularımıza şükranlarımızı sunmak için toplandık. Bayramımız kutlu olsun. Bugün aziz milletimiz
meydanlarda, pek çok meydanlarda bayramlarımız kutlanıyor. Ama hepiniz biliyoruz ki bizim bu meydanlara gelmemiz kolay olmadı. Uzun ve meşakkatli yollardan geldik bu meydanlara. Şairin "Kalk yiğidim yine dağ başına duman aldı, parçalandı bir kıtanın toprakları, aslan payını aslan olmayan aldı" diye haykırdığı günlerden geldik bu meydanlara. Seferberliklerden, sessiz kışlardan, kıtlıklardan, tarihin en zorlu cephelerinden geldik bu meydanlara. Yolsuz, okulsuz, ilaçsız, ışıksız günlerden geldik bu meydanlara. Yemen'den, Çanakkale'den, İnönü'den, Sakarya'dan geldik bu meydanlara. Ezanlar susmaz, bayraklar inmez, vatan bölünmez diyen şehitler vererek geldik bu meydanlara. Ve bugün de ilçemize yakışır Cumhuriyet Meydanı'nda birliğimizi, beraberliğimizi yedi düvere göstermek için, bunu haykırmak için geldik bu meydanlara. Değerli arkadaşlarım, tarih açık bir şekilde göstermiştir ki Türk milletinin bekasının ve milletler camiasında hak ettiği yanmasının yegane biçimi cumhuriyettir. Kanla ve ifanla kurduğumuz cumhuriyet sayesinde Türk insanı egemenliğin kayıtsız şartsız kendinde olduğunu anlamış ve büyük bir devlet olmanın onurunu yaşamıştır. Cumhuriyeti kuranların gösterdiği hedeflerin isabeti de bugüne kadar defalarca teyit edilmiştir. Cumhuriyetimizin 100. yılına 6 yıl kaldı değerli arkadaşlarım. 100 yıl öncesi gibi bugün de tarih yeni oluşumlara gebedir. Dağ başı yine dumanlıdır, aslan payına yine aslan olmayanlar tarihtir. Çağdaş ve medeni bir toplum olmayalımdaki koşumuza çelmeler takılmak istenmektedir. Milletimiz hedefsiz ve hafızasız bırakılmak istenmektedir. 15 Temmuz kanlı darbe girişimiyle milletimize saldıran hain FETÖ terör örgütüyle onun iş ortaklarının ve yandaşlarının da amacı aynıdır. Cumhuriyetin 100. yılına 6 sene kaldı. Vakit yepyeni hedeflere atların üyelenme vaktidir. Vakit çalışmak, çok çalışmak vaktidir. Vakit FETÖ olur, PKK olur, DAEŞ olur, bütün terör örgütlerine ve devletimizin düşmanlarına karşı hak ettikleri tokadı atma vaktidir. Vakit "Ne mutlu Türk'üm" diyene aykırma vaktidir. Değerli arkadaşlarım, çok kıymetli bandırmanlar, sözlerime son verirken cumhuriyetimiz için, bu ülkenin kurtuluşu için şehit düşen başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Duygularımın özeti kısaca budur. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Olsun da bir evden, kalksın da cehennemler o bir dalma alevden. Canlansın ışık telleri, olsun da adamla. Beş devletin öldürdüğü devlet bir adamla. Kim der ki en son rakamlar da bilirsin. 15 asır, 15 yılın ebadına girsin. Dünyaları bir per, evet oynattı yerinden. Sarsıldı demirler, evet azmin demirinden. Maziyi kılıp gitti, evet pesti, kafesti. Lakin bugünün en granit bünyeli nesli. Bir şey ele geçmez şerefin sade adından. Sen arşı bırak, varsa haber ver kanadından. Gökten ne çıkar? Gök ha büyükmüş, ha değilmiş. Sen alnını göster, ne kadar yükselebilmiş. Gökler çıkabildin, uçabildin seferindir. Tarihi kendin yazıyorsan eserindir. Bahsetme bugün sade dünün mucizesinden. İnsan
utanır sonra yarın kendi sesinden. Aslını yaşamak hakkını vermez sana kimse. Sen aslının üstünde izin varsa benimse. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Bizden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Thank you.
ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana bana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgemde bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün. Savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Şanlı Türk'ün bayrağı, korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz, ey güzel cumhuriyet. Milletim öyle demiştir, ya ölüm ya hürriyet. Yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun? Her Türk canıyla sulanmış bu topraklar şehit kanıyla, Edirne'den Kars'a dört bir yanıyla, Anadolu Türk'ün vatanıdır hey.
burcu burcu kokacak. En büyük muradım, bayrağım başucumda dalgalanacak. Andım olsun son nefesimi vermeden bu sancak yere düşmeyecek. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir. Gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Türk analar, Türk babalar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.